สำหรับงาน World Hindu Congress คืองานประชุมเพื่อเป็นเวทีสำหรับการอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเชิงลึกเป็นความร่วมมือระหว่างผู้นำและนักคิดชาวฮินดูที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกโดยในปีนี้จะจัดขึ้นในกรุงเทพภายใต้หัวข้อธรรมะที่พำนักแห่งชัยชนะระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 พฤศจิกายนที่เมืองทองธานีประกอบด้วยการประชุมหัวข้อขนาดทั้งหมด 7 หัวข้อด้วยกันนะคะได้แก่เศรษฐกิจการศึกษาเยาวชนสตรีการเมืองสื่อและองค์กรต่างๆมุ่งเน้นทุกแง่มุมทุกมิติของค่านิยมของชาวฮินดูความคิดสร้างสรรค์และจิตวิญญาณโดยผู้ประกอบการชั้นนำสำหรับการแถลงข่าวในวันนี้นะคะจะเป็นการให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับวัตถุประสงค์และความสำคัญของหัวข้อการประชุมในลำดับต่อไปนะคะที่จะขอเรียนเชิญคุณสุชินสาราประธานการจัดงาน World Hindu Congress ประเทศไทยขึ้นกล่าวแนะนำเกี่ยวกับงานในครั้งนี้ค่ะขอเชิญค่ะสวัสดีครับ My dear and respected guests, media friends and colleagues. Namaste one more time and good morning in English. On behalf of World Hindu Foundation, I thank you for joining us as we officially announce our journey to the organization of the World Hindu Congress 2023. Mark your calendars for the weekend of November 24 to 26, 2023 as over 3,000 delegates from over 60 countries of the world descend into the Bangkok. It is a shared platform where Hindus from all walks of life, spread across nations, societies, and culture, can come together to organize and combine their energies for global welfare. When I am saying about Hindus, I am speaking about the Hindu civilization, I am speaking about the Hindu Dharma. I am not speaking about religion. Because religion is different and Dharma is different. So people confuse all the time with religion and Dharma. So when I am speaking, whenever I am speaking Hindu, is Hindu Dharma, Hindu civilization. Some of you should still be wondering what is the World Hindu Foundation and its role in organizing World Hindu Congress. The World Hindu Foundation is a non-charitable body called Mulnithi in Thai, registered under the Foundation Law of Thailand. The World Hindu Congress is a global platform for Hindus to connect, share ideas, inspire one another and impact the common good. A total of 7 parallel conferences during the Congress will showcase how the values, creativity and entrepreneurial spirit of global Hindu community find expression in a variety of spheres including economic, education, media and politics, as well as the unique leadership and contribution of Hindu women, youth and organizations. Interactive session offer space to deliberate the challenges and opportunity facing Hindu communities across the globe and seek tangible solutions for the progress and prosperity of Hindus and the betterment of humanity and the world. More details on the conferences will be explained by my colleagues during the panel discussions following this. Meanwhile, I would like to invite all of you to see the video presentation of the World Hindu Congress of earlier years. This will explain in clear terms the goals of World Hindu Congress. Can you
have the video, please. This take around 7 minutes. More sound, please. Increase the sound. Just can you hold? Please, hotel staff, can you increase the sound of this presentation? Okay. Start. Hindus are the descendants of the oldest civilization on earth. This is evidenced in the Saraswati Sindhu civilization that is evolved in Harappa, Mohenjo-daro, Kalibanga, Lothal, and Dholavira, enduring changes and challenges to become what it is today. Numbering over 1.2 billion spread across the world, modern Hindus, drawing upon their ancient heritage, have much to offer humanity in all fields, resulting in harmony, peace, and prosperity for all. In the fields of economy, education, governance, youth, culture, and arts, Hindus have shone brightly. The World Hindu Congress provides a platform where Hindu leaders, activists, thinkers, and influencers come together. Here, new avenues open up to address areas of strategic importance. The inaugural World Hindu Congress 2014 was held in New Delhi, themed Sangachatvam Samvadatvam, bringing together 1,800 delegates from 53 countries. World Hindu Congress 2018 was held in Chicago, themed Sumantrite Suvikrante. It saw more than 2,500 delegates from 60 countries, making it a landmark event towards creating a global Hindu footprint. I'm extremely happy today that I'm able to come here, participate in this historic conference. Concept and having this frame of mind can be pursued. You advise on this. Those influences are still visible. And strangely, those influences are yet destroying global population. That's what happens. What was the amount of time as chair of the World Hindu Congress? I want to tell you. We have new leaders here from over 60 countries. And I believe we have exploited the opportunity to shape the dialogue about Hindus going forward and change the perception of Hindus as very positive change makers wherever they may be in the world today. Bharat and Thailand, along with Southeast Asia, share common dharmic and cultural values, which find expression in language, arts, architecture, and tradition. Grand visible symbols of a shared heritage can be seen in Brihadishwara Temple, Bharat. The Grand Palace, Thailand. Prambanan, Indonesia.
Sun Temples, Vietnam. Wat Po, Laos. Angkor Wat, Cambodia. And Batu Caves and Kadara, Malaysia. The World Hindu Congress 2023 will be held in Bangkok, Thailand, with the theme Jayasya Ayatnam Dharma, Dharma, the abode of victory. The World Hindu Congress will include 7 thematic parallel conferences. These articulate expressions of Hindu values, creativity, and talents in diverse areas. World Hindu Economic Forum. Hindu Educational Conference. Conducted by Hindu Education Board. Hindu Media Conference. Conducted by Hindu Media Forum. Hindu Political Conference. Conducted by World Hindu Democratic Forum. Hindu Youth Conference. Conducted by Hindu Students and Youth Network. Hindu Women Conference. Conducted by Hindu Women Forum. And Hindu Organizational Conference. Conducted by Hindu Organizations, Temples and Associations Forum. The World Hindu Congress enables shared values, glorious futures, new solutions spring from these collaborations, leading to progress and prosperity of Hindus and betterment of all humanity. The World Hindu Congress 2023 in Bangkok is an event not to be missed. Delegates should be committed to working for Hindu resurgence. All organizations, associations and institutions are encouraged to participate and are welcome to become partners in making this event a resounding success. Register now as a delegate to this milestone event. Visit our website www.worldhinducongress.org and register today. So I hope that you know a little bit with this video what we speak about Hindu organization and thinking of the Hindus' welfare, world's welfare. In 2014, the event first held in New Delhi, which you can see in the video, attracted around 1,800 delegates from 53 countries. The Congress held in Chicago in 2018 marked the 125th anniversary of Swami Vivekananda's historic speech at the Parliament of World Religion in 1893. The 2018 Congress brought in 2,500 delegates from 60 countries. We expect World Hindu Congress 2023 in Bangkok will be attended by 3,000 delegates from more than 65 countries. So you can see the trend is going up and up. And this World Hindu Congress happens every 4 years. This event that attracts Hindus from around the world to promote unity, dialogue,
intellectual thought and collaborations. It is no surprise that after Delhi and Chicago, the next Congress is being held in Bangkok. It is no small coincidence. Thailand and India celebrated its 25th friendship in 2022, even with diplomatic relations. Thailand and India share a lot of cultural and religious practices and languages. Of late, we have seen many bilateral relations between these two countries have involved. And we can say even the Southeast Asia, because this is the same culture and area, so we have chosen Bangkok as a gateway to ASEAN also. And in ASEAN is more than 600 million people. So it counts, one of the biggest after China, India and China now, I can say because India is more population. So India, China, and then become ASEAN is in population wise third in the whole world. So this is one of the reasons also we have chosen Bangkok, especially in Southeast Asia. Thailand is one of the top MICE destinations, and Thai hospitality will make it a memorable event for all the delegates and visitors. World Congress 2023 will provide opportunity for Hindus to network, action ideas, work confidently, and model their future course of action. Curtain raiser event. I also invite our media friends and distinguished guests to engage themselves with World Hindu Congress 2023 effectively and spread the message of Vasudhaiva Kutumbakam. The whole world is a one family. Thank you everyone, not taking too much time for you because there's a lot of things to come up. Thank you. Kapun Ka. ขอขอบคุณคุณสุชิลสราฟนะคะก็ขอสรุปอีกนิดนึงนะคะเรื่องของคำว่าฮินดูนะคะจริงๆมันไม่ได้หมายความว่าฮินดูในที่นี้นะคะมันไม่ใช่เรื่องของศาสนานะคะมันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมของอารยธรรมของการใช้ชีวิตแบบฮินดูนะคะทีนี้World Hindu Congress เนี่ยนะคะไม่ได้จัดเป็นครั้งแรกนะคะเราจัดเป็นครั้งที่3แล้วนะคะครั้งแรกเนี่ยจัดที่นิวเดลีในปี 2014 นะคะมีผู้เข้าร่วมงานกว่า 1,800 คนจาก 53 ประเทศนะคะในครั้งที่2เนี่ยจัดขึ้นที่ชิคาโกปี 2018 นะคะมีผู้เข้าร่วมงานกว่า 2,500 คนจาก 60 ประเทศนะคะและในปีนี้นะคะจัดขึ้นที่ประเทศไทยนะคะที่เมืองทองธานีเราก็คาดหวังว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานกว่า 3,000 คนจาก 65 ประเทศนะคะงานนี้เนี่ยจัดขึ้นทุกๆ 4 ปีนะคะทีนี้ประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเทศที่เหมาะสมมากนะคะที่จะได้รับการคัดเลือกให้จัดงานในครั้งนี้นะคะสาเหตุเพราะอะไรนะคะเพราะว่าประเทศไทยก็ถือว่าเป็นประตูสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะประเทศไทยกับประเทศอินเดียเนี่ยมีวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกันนะคะเนี่ยความเป็นพุทธของเราของคนไทยก็มีความฮินดูผสมผสานอยู่มากมายนะคะเรามีวัดฮินดูในประเทศไทยนะคนไทยก็นับถือองค์เทพของฮินดูนะคะไม่ว่าจะเป็นพระพิฆเนศนะคะพระรามพระกฤษณะนะคะคนไทยก็บูชาองค์เทพต่างๆเหล่านี้ด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วในประเทศไทยก็ยังเป็นสถานที่ที่เหมาะสมมากนะคะต่อการจัดงานนะคะเพราะเป็นประเทศของไมซ์นะคะซึ่งทุกท่านก็ทราบกันดีนะคะก็ขอเรียนเชิญสื่อมวลชนและยังเป็นคณะกรรมการจัดงาน World Hindu Congress ในปีนี้ด้วยนะคะต่อไปค่ะที่เชี่ยวชาญด้านภาษาศาสตร์นะคะโดยเฉพาะภาษาเวียดนามและมหิดลท่านที่2นะคะขอเชิญคุณสุชิลดังกะฮินดูปริชัดเป็นคณะกรรมการของศูนย์สันสกฤตศึกษามหาวิทยาลัยขอเชิญคุณราจูมานวารีค่ะคุณราจูนะคะเป็นเลขาธิการและผู้รับผิดชอบดูแลฝ่ายประชาสัมพันธ์และสื่อสารมวลชนของ World Hindu Congress ฮินดูปริชัดแห่งประเทศไทยนะคะหลังจากนี้นะคะท่านก็จะขอมอบเวทีนี้ให้คุณอโศกครับขอบคุณคุณสุชินครับที่พูดเกี่ยวกับ World Hindu Congress ผมขออนุญาตถามคำถามเพิ่มเติมกับผู้สุขคุณวุฒิที่นั่งอยู่กับผมนะครับผมขอเริ่มกับคุณ
สุชีดานุกาก่อนนะครับผมจะขออนุญาตพูดทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษบางทีก็จะพูดทั้งสองภาษาบางทีก็จะขอหรือว่าภาษาเดียวนะครับสุชีหรือ what are the 7 parallel conferences that we just heard about to be held during the World Hindu Congress 2023ที่ผมถามเข้าไปใช่ไหมครับว่าประชุมคู่ขนาน7 อย่างเรามีอะไรบ้างนะครับ Total we having 7 conferences: World Hindu Economic Conference, and Media Conference, Education Conference, and Political Conference. And these because they are the pillars of the society. And also apart from this, we will have 3 more conferences: Youth Conference, Women Conference, and Organizational Conference. These are the drive of the society. So total there will be 7 conferences, and we'll be covering all subjects that you are let you know. Is there any way we can put that on screen so you know like what I mean? ขึ้นจอได้ไหมครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับคุณขออนุญาตถามคุณสุชีข้อที่ 2 นะครับ What type of subjects topic are normally discussed in this conference ก็คือผมจะถามว่ามีหัวข้อประเด็นอะไรบ้างที่จะดำเนินอธิบายในคอนเฟรนซ์นี้ As you've seen the name of the conferences, all the subjects will be educational, economic issues, educational issues, media issues, and women empowerment, youth empowerment, and political. All these subjects will be discussed in this conference, which will enlighten the delegates and to make them prepare to face the challenge of current world and strengthen themselves more. ก็อย่างที่คุณดนุกาเขาพูดไปนะก็มี7 อย่างที่คุณสุชีเคยพูดไปก่อนแล้ว ทั้ง 7 อย่างเนี่ยที่ผมชอบที่สุดก็คือ Women Empowerment แล้วก็ให้เรามาเจอกันแก้ปัญหาหลายๆอย่างพร้อมกันนะครับผมขออนุญาตเปลี่ยนไปที่อาจารย์สุพนานะครับอาจารย์ครับช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับวัฒนธรรมอินเดียและไทยมีความสัมพันธ์กันอย่างไรเมื่อกี้ก็ได้ดู presentation นะคะแล้วก็ฟังสรุปไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะประเทศไทยก็ทุกท่านก็คงทราบนะเราได้รับอิทธิพลทางด้านภาษานะคะศาสนาวัฒนธรรมนะคะและแนวคิดในเรื่องการปกครองเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากอินเดียนะคะแล้วก็เข้ามาสู่สังคมไทยเนี่ยนับเป็นพันปีแล้วนะคะแล้วก็ไทยก็เอามาปรับประยุกต์ใช้ให้เข้ากับวิถีวัฒนธรรมไทยนะคะจนเป็นส่วนหนึ่งนะคะความเป็นอินเดียเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในพื้นฐานของสังคมและวัฒนธรรมไทยนะคะอย่างที่เมื่อกี้ท่านพิธีกรก็ได้สรุปไปว่าแม้ว่าเราจะเป็นชาวไทยพุทธเนี่ยแต่ว่าเราก็นับถือเทพนะคะของอินเดียอย่างที่ไม่ได้มีข้อกังขาใดๆด้วยความเคารพและศรัทธานะคะนอกจากนี้เนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยระหว่างไทยอินเดียเราอาจจะดูผ่านวรรณกรรมที่มีชื่อเสียงนะคะก็คือรามเกียรติ์ซึ่งเป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างไทยอินเดียแล้วก็เรารับมาจากมหากาพย์รามายณะของอินเดียนะคะแล้วก็มาปรับปรุงใช้ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราจะเห็นว่ามันอยู่ในการแสดงของโขนนะคะตั้งแต่อดีตมาจนปัจจุบันนะคะรามเกียรติ์ก็ยังมีชีวิตอยู่หรือในศิลปะสมัยนิยมในรูปแบบต่างๆเช่นในเพลงนะคะหรือในสินค้าบางประเภทก็เอาตัวละครจากรามเกียรติ์มาใช้นะคะเพื่อให้เห็นว่าไทยกับอินเดียมีความใกล้ชิดกันมากโดยเฉพาะภาษาใช่ไหมคะเราเนี่ยได้รับอิทธิพลจากภาษาบาลีและสันสกฤตเนี่ยผ่านศาสนาพราหมณ์ฮินดูแล้วก็พุทธศาสนานะคะแล้วก็มาปนผสมผสานในภาษาไทยเพราะฉะนั้นภาษาไทยก็จะมีพื้นฐานส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากบาลีสันสกฤตด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแล้วก็แน่นแฟ้นมาอย่างยาวนานค่ะครับ Thank you อาจารย์ครับso อาจารย์ says that well the foundation of both the countries are the same. We have similarity in languages, we have similarity in culture, which we cannot deny. We are almost as good as one. อาจารย์ครับขอ
ขยายความนิดนึงได้ไหมครับวัฒนธรรมของอินเดียไทยผสมผสานกันยังไงครับก็ขอพูดต่อนะคะในส่วนที่เป็นพุทธศาสนานะคะซึ่งเป็นศาสนาจะเรียกได้ว่าเป็นศาสนาประจำชาติก็ได้นะคะเข้ามาตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกมหาราชนะคะซึ่งก็ประมาณพศ236นะคะก็ประมาณพุทธศตวรรษที่3นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้ามาในฐานะที่ประเทศไทยตอนนั้นเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนสุวรรณภูมินะคะแล้วก็มาผสมผสานกับความเชื่อท้องถิ่นนะคะก็กลายเป็นศาสนาประจำชาตินะคะในขณะเดียวกันเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่นับถือพุทธศาสนามากเป็นอันดับ2ในเซาท์อีสต์เอเชียนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความเชื่อมโยงที่เป็นพื้นฐานสำคัญทางด้านสังคมและวัฒนธรรมไทยนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยมีชาวอินเดียที่อพยพนะคะจากภารตะนะคะเราขออนุญาตเรียกว่าอินเดียหรือภารตะนะคะมาตั้งแต่ปี 1880 ตั้งแต่ปี 1800 เป็นต้นมานะคะก็จะมีชาวคุชราชชาวทมิฬนะคะที่อพยพมาแล้วก็มาประกอบธุรกิจทางด้านอัญมณีแล้วก็อุตสาหกรรมสิ่งทอนะคะซึ่งปัจจุบันก็ยังดำเนินการอยู่และในระยะต่อมาเนี่ยประมาณปี 1890 ค่ะก็จะมีระลอกของการอพยพอีกครั้งหนึ่งนะก็จะมีชาวซิกและชาวฮินดูจากปัญจาบอพยพเข้ามาอยู่ในประเทศไทยนะคะซึ่งต่อมาก็กลายเป็นชาวไทยเชื้อสายอินเดียอาจจะเป็นรุ่นที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีเพื่อนๆที่หน้าตาเป็นชาวอินเดียแต่ว่าเป็นคนไทยนะคะค่ะขอบคุณครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับขอถามเพิ่มเติมนิดนึงได้ไหมครับนี่เราพูดถึงประมาณรัชกาลที่1รัชกาลที่2ใช่ไหมที่เริ่มต้นโอ้ก็น่าจะประมาณต้นรัตนโกสินทร์ก็จะประมาณที่3ที่4มากกว่าค่ะประมาณรัชกาลที่10ครับก็ถึงวันนี้รัชกาลที่10เราก็ยังมีชาวไทยเชื้อสายเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับขอบคุณนะครับ I will direct my question to Kun Rajuji. I'll speak in Thai first. Rajuji, คุณช่วยกรุณาให้รายละเอียดกำหนดการของประชุม3 วันและใครบ้างที่จะได้รับเชิญให้เป็นแขกผู้มีเกียรติทั้งการประชุมในประเทศไทยและต่างประเทศRaju, put English now for you. Could you please give details program flow of the 3 days of Congress and who are likely to be invited as guests of honor during the Congress from Thailand and overseas? Thank you, Ashokji. ขออนุญาตพูดภาษาอังกฤษนะครับ The 3 days, if you will see some of the videos, we start with the opening session where we have the dignitaries from not only various Hindu organizations, but we have Vice President of Bharat was here. Bharat is what we call India, just as we call this place Bangkok, but you call it Congres. So India, which is Bharat, we had the Vice President of Bharat there, we had the Vice President of Suriname, we had the Dalai Lama, and we had a veritable who's who. And if you open up a Hindu Dharma encyclopedia and search for the most famous names, they were there, they were there. Now, as far as the program goes, to answer the second part of your question, after the initial session, there will be a breakout rooms, one room each, one big room, combined room, where the minimum participation is likely to be about 500 to 600 and maximum about 12 to 1500. And those are the 7 rooms that will be there, for each conference. Each conference will have approximately 5 to 6 sessions. Each session will have 3 speakers and 1 chairperson who will also act as a moderator. After the initial presentations of all the speakers, based on the topic for that particular session, there will be a panel discussion. And when you have a panel discussion of such enlightened, like in the media forum, in the education forum, you can expect to have vice chancellors of various universities, academicians,
scholars. So you can imagine the level of discussion that can happen over there. You know, so this happens in every session. There are 2 sessions on the first day, 3 to 4 sessions on the next day, and on the third day, before the closing session, we also have some conferences will have a session. Some will have a networking event, like the World Hindu Economic Forum. They prefer to have a networking because we'll have the who's who of the Hindu business world over there. You know, you can expect their networking to cross into billions of dollars now. Just the other day, I was talking to somebody and they said the net economy of Sanatanis, that's the Hindu Dharma people, is more than $3 trillion just by themselves. So you can imagine the scale over there. ครับขอบคุณครับคุณรายูคุณรายูก็อธิบายว่าเราที่เคยมีมาก่อนใน World Congress เนี่ยมีกระทั่งถ้าท่านสู้ทรงคุณวุฒิที่ไลลาม่ามาก็หมดนี้ก็เขากำลังยังไม่ได้เผยชื่อทั้งหมดว่าใครจะมาบ้างแต่ว่าก็หวังว่าคงระดับนั้นมาแล้วเขาบอกผลประโยชน์ที่เราจะได้ก็มีเน็ตเวิร์กิ่งเยอะมากเพราะว่าเศรษฐกิจอีโคโนมีที่ของฮินดูที่มีอยู่เวลานี้ก็$3 trillion อยู่ตรงนี้นะฮะก็ผลประโยชน์ก็น่าจะสูงส่งเหมือนกันครับผมก็กลับไปที่คุณดานุก้านะครับมีกี่เซสชั่นกี่หัวข้อครับที่ครอบคลุมในการประชุมทั้ง7ประเด็นนี้ How many topics will be covered during these 7 conferences? There will be a minimum of 5 sessions of each conference of a subject, and the session will be around 2 hours per session, and we'll be having 4 topics in each session. So we'll be talking on each conference about a minimum of 20 topics of the current today the challenges in the world and how to face the challenge, and these topics will be very important topics which will strengthen the delegates to work in their society in their particular place and enlighten them with more knowledge and more information that we feel. คุณดานุก้าขอบคุณครับก็มันจะเป็นการช่วยผสมผสานผมขอไปอันต่อไปเลยก็แล้วกันนะครับรายละเอียดของพิธีกรในแต่ละประเด็นเป็นอย่างไรบ้างครับจะเชิญวิธีกรร่วมประชุมกี่คนครับ What will be the profile of speakers in each conference? How many speakers will be called to speak? As you know, by the name of our conferences, we can realize that we will be having eminent scholars of our society around the world, and also the industrialists, main industrialists, educationists, and there will be more on education side, youth, prominent youth, and women. All these personalities will be there in the conference, which will share their own experience and how to face the challenge. And there will be, I think, there will be more than 200 speakers in the on the conference total. So there will be a wide range of the conference, and there will be wealth of knowledge to all the delegates by these speakers. I hope so. ขอบคุณครับก็จะมี200พิธีกรที่มาคุยจากต่างสาขาต่างอาชีพนะครับขอบคุณครับผมก็กลับมาที่อาจารย์โสภณานะครับ Are there going to be any speakers from Thailand? If yes, how many speakers are planned to be invited? อาจารย์ครับจะมีวิธีกรจากประเทศไทยหรือไม่ครับถ้าใช่จะมีวิธีกรประมาณกี่คนครับจากภาคไหนครับค่ะขอบคุณค่ะมีแน่นอนนะคะเพราะว่าในฐานะที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะคะเราก็จะเรียนเชิญนะคะท่านนักวิชาการแล้วก็ท่านผู้รู้นะคะที่เกี่ยวข้องตัวอย่างเช่นหัวข้อทางด้านเศรษฐกิจนะคะการพัฒนาอุตสาหกรรมหรือในด้านการท่องเที่ยวเช่นการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์หรือเชิงสุขภาพอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะแล้วเราก็
อยู่ในระหว่างตอนนี้คงจะทราบได้ในอีกประมาณ2 เดือนข้างหน้านะคะว่าเราจะเรียนเชิญใครบ้างนะคะอยู่ในกระบวนการสรรหาแล้วก็คัดสรรอยู่นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรากำลังดำเนินการและแน่นอนว่าต้องมีผู้แทนนะคะผู้เชี่ยวชาญจากประเทศไทยร่วมงานด้วยเป็นจำนวนมากค่ะครับขอบคุณครับอาจารย์ก็มีแน่นอนแต่ว่าอาจจะขอให้การมันนิ่งกว่านี้นิดนึงนะจะได้เชิญง่ายหน่อยครับขอบคุณอาจารย์ครับI'll take the question back to Rajuji Rajuji คาดว่าจะมีคนเข้าประชุมประมาณกี่คนจากกี่ประเทศครับ How many delegates are expected for the Congress and what countries? From what countries? Thank you. Actually, this question has been answered quite a few times, but I'll come back to the question. But before that, let me also add about the World Hindu Congress. It was started by a visionary called Swami Vigyananand, who's the chairperson of the World Hindu Foundation. And he's an IIT graduate, but sometimes when your calling is somewhere else, and when you meet him, his ideas are brilliant. What he plans to do for the society at large, not just for the Hindus, it's for general mankind. And we are also privileged that at both our early editions, and hopefully this one also, we have the Sarsam Chalak of the Rashtriya Swayam Sevak Sangh, Dr. Mohan Rao Bhagwatji. He has attended all our sessions, and we have the heads of ISKCON, Chinmaya Mission, various temples. Coming back to your question, Ashokji, we are expecting this year at least 65 countries, representatives from 65 countries to be attending. Our delegate count is expected to be 3,000 to 3,500 people. Now, I have just one fear over there because our hotel rooms are running out. So we don't know how to accommodate. And unfortunately, the BTS at Impact is not yet started. We had expected to start this March, but unfortunately, it's delayed. So it's going to be a logistic. I would not say trouble, but a challenge to get people on time and get them back. Because Bangkok traffic is legendary. We don't want them sitting in the traffic. ก็60 คนจาก60 กว่าประเทศ 3,000 กว่าคนแต่คนก็ยังเป็นห่วงว่าจะเดินทางกันยังไงเพราะรถติดในประเทศไทยก็ขอถามต่อเลยนะครับผู้เข้าร่วมประชุมลงทะเบียนเพื่อร่วมงานทำได้ยังไงครับก็คือว่าhow do the delegates register for the event? Is it difficult or is it simple? Actually, it's so simple. It's just like learning ABC, and that's mainly because of our technical team. We have a registration team which is under Mr. Nagaraj Prasad. I think many people over know him. It's a very simple process. All you have to do is you see that barcode over there, scan on it on your phone or on your laptop. We have a link also provided, and we need just the basic details: your name, address, contact details, and we also ask you to give us an idea about the 3 top conferences that you would like to attend, so that we can plan our logistics accordingly. Upload your passport copy, upload your photo. That's about it. You click submit, and you'll get an email saying that we have received your confirmation. Give us some time to come back to you. Within a week, actually the week is a maximum, but we do get back to them in 2 to 3 days. We send them a confirmation link that you are confirmed, and you can please make your arrangements. This is the hotels that we have. And there's one more thing. We are working with airline in India, especially Air India, and I hope this comes through. We are trying to get a special rate for anybody traveling from India to Bangkok during our Congress. So I think that will be good news because November is peak season, prices of airlines go up, and we can lock in the rate right away. การลงทะเบียนก็ง่ายนะครับสแกน QR code เอาชื่อใส่ชื่อลงไปสแกนพาสปอร์ตลงไปแล้วก็จบตรงนั้นแล้วก็หลังจากไม่เกิน7 วันก็จะต่อกลับไปแล้วก็ให้ลิงก์สำหรับบุ๊กโรงแรมเขามีเตรียมไว้หมดครับแต่ตอนนี้เขาก็พยายามคุยกับแอร์อินเดียสำหรับตั๋วถูกก็คือว่าการเตรียมการค่อนข้างสมบูรณ์นะครับข
อบคุณครับคุณอายุครับคุณอายุครับอะไรคือพื้นฐานสำหรับผู้เข้าร่วมประชุมหมายความว่า What will be the basic criteria for being delegate for the Congress? Again, how does it qualify? The criteria, basically, that's what your question is. It's very simple. You just got to be a believer in humanity, believe in the Hindu Dharma, that accept that this is the way, and you are going to be responsible and take steps for Hindu resurgence. You know, we are not evangelists. We promote peace and prosperity for all. We worship everything in the world. You know, when I do namaste to you, I pray to the divine in you. So I see God in you. I see God in everything. So we have three categories: men, women, and children, and we have different rates for them. Student category is the cheapest because we have to encourage youth to come and join us. And then for women, we keep a also lower price because we have to encourage them to join their husbands or their families to come for the event. And this early bird, there's an early bird rate. Let me tell you, if you are delegate by 31st of July, you get a special rate. After 31st of July, the early bird scheme expires and we'll be reverting to the full rates. So anybody who wants to be a delegate, please enroll right away. Thank you. ก็ถ้าลงทะเบียนก่อนก็ได้ในราคาถูกนะครับก็มีเดือนครึ่งนะครับก็ลงทะเบียนก่อนก็สรุปแล้วคุณดาวิก็พูดว่าคือใครเรียนง่ายๆครับก็คือว่าคุณต้องไปในความเชื่อที่เขาเรียกว่าวาสุเทวะกุตมุกันก็คือว่าโลกนี้คือหนึ่งใบพวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันทั้งโลกขอบคุณนะครับคุณดาวิครับอะไรอาจารย์ครับขอกลับมาที่อาจารย์นะครับอาจารย์World Hindu Congress เชื่อมโยงกับประเทศไทยในด้านวัฒนธรรมเศรษฐกิจปรัชญายังไงครับHow does World Hindu Congress 2020 connect to Thailand culturally, economically and philosophically ครับอาจารย์ค่ะก็อย่างที่เราชมใน presentation ไปแล้วนะคะพุทธศาสนาภาษาแล้วก็วรรณกรรมหรือวรรณคดีเนี่ยเป็นลักษณะที่โดดเด่นนะคะที่เชื่อมโยงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดระหว่างภารตะกับไทยนะคะซึ่งมีมานานตั้งแต่ประวัติศาสตร์นอกจากนี้เรายังมีความเชื่อมโยงกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวการค้าการลงทุนนะคะความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะแล้วก็มิตรภาพอันแน่นแฟ้นที่เรามีกันมาอย่างยาวนานอย่างที่ท่านนายกสมาคมได้กล่าวไปแล้วว่าเราได้เฉลิมฉลองความสัมพันธ์ทางการทูต75 ปีเมื่อปี 2565 หรือปีที่แล้วนั่นเองนะคะก็จะเห็นว่าทำแบบนี้กันมาอย่างยาวนานเพราะฉะนั้นการเป็นเจ้าภาพจัด World Hindu Congress 2023 เนี่ยนะคะก็จะช่วยเสริมสร้างความเข้มแข็งนะคะความสัมพันธ์ที่แน่นกระชับมากขึ้นในด้านการค้าการลงทุนนะคะการท่องเที่ยวและความร่วมมือด้านต่างๆนะคะที่จะช่วยเสริมสร้างความเข้มแข็งซึ่งกันและกันระหว่างไทยแล้วก็ภารตะต่อไปนะคะรวมถึงชาวฮินดูทั่วโลกนะคะที่จะมาร่วมประชุมในครั้งนี้ค่ะขอบคุณครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับผมขอกลับไปที่คุณรายุนะครับรายุI will combine two questions together because we are running short of time. ช่วยอธิบายสั้นๆเกี่ยวกับสถานการณ์สำหรับประชุมใน7 วันนะครับแล้วก็การเตรียมการเพื่อความปลอดภัยของคนที่จะมานะครับก็คือว่าcombine the two questions. Briefly explain about the venue of the Congress and about the security and other details. Yes, right. We are very lucky to have as our venue partners Impact, and as you know, everybody knows here,
Impact has got beautiful facilities. I think it's one of the best MICE facilities, maybe from any part of the world. I mean, top of the world, I would say. And we have been dealing with them. Very good teams over there, either on the event planning or the venue or the IT. Excellent professionalism over there. Is anybody from Impact here? Yes. Thank you. And let me say thank you from my heart. We have taken the Jubilee room, which will be the main room for the opening and the closing sessions. And after that, we will be spreading out into 7 rooms, which is across Jupiter, 2 big rooms of Sapphire and 1 smaller room of Sapphire. So accommodation of each of these smaller rooms will be not less than 500 to 600 people. So we can bunch it that. Jubilee room, of course, we can take 3,000 people over there, And as far as the facilities are concerned, we have booked 2 hotels which are right next to the venue. So it's walking distance for most of the delegates, hopefully. And as far as security is concerned, since we are going to have high protocol VIPs, it's definitely high scale and top. There won't be any problem for anybody. ก็ความปลอดภัยก็มีการดูแลอย่างดีโรงแรมก็จัดเตรียมไว้เรียบร้อยครับถามสั้นๆนิดนึงนะครับผู้เข้าร่วมประชุมจะได้อะไร What will is that sorry ไม่ใช่ครับอันนี้ขอถามของคุณสุชีคุณกาเดี๋ยวขอถามคุณก่อนครับว่า is there anything new มีอะไรใหม่นะครับในการประชุมที่จะเทียบกับการประชุมก่อน Let me take that question. Yeah. We are having 2 very new things at this World Hindu Congress, which was not there before. Because it's held in Southeast Asia, and as you saw in the video, Southeast Asia offers a lot of ancient Hindu temples. So many delegates who are coming here have requested us to arrange for heritage tours where they can go to Angkor Wat, Wat Po, Charm temples, Batu caves. So that is one of the plans. And the other one is even more adventurous and bolder than that, is we are having a trade expo. So we are talking to Impact to give us some more space where we can have a trade expo. Exhibitors will be coming from across the world, but mostly from India, and that will be open to everybody. So anybody who's in Bangkok at that time can come to the World Expo and take an opportunity for networking with various businesses and even lots of startups. Thank you, Ravi. I'll come to a very important question for Kundanukaji. What is the take for delegates for the conference? ผู้เข้าร่วมประชุมเหล่านี้จะได้อะไรไปจากเราคือทำไมเขาต้องมา It's a good question. As our chairman also in his speech mentioned that number of delegates from the first conference to the second conference, significantly we have seen the increase in the number of delegates. And we are also expecting the more delegates from the second to this one, coming one. So increase of the delegates from around the world, from 65 countries, itself shows that delegates are getting some benefit out of this conference. And we are also, apart from this, what Rajuji told, that conferences in rooms, we are also planning to have a network session where the delegates can meet with eminent people of the successful industrialists, educationists, and all the prominent people of the society to have one-to-one dialogue with them in networking session where they will get the knowledge and they can share their knowledge, share the information, and then in coming life they can face the challenge and they can solve the issues more efficiently with the wealth of knowledge they're getting from this all eminent people of our society. So that will be the great advantage of the delegates for coming this conference and getting the knowledge and being able to get a chance to meet with all big eminent people of various sphere of the life at one platform and get the knowledge, and that one-to-one connection will help them to do better in their life and time to come. I think this will be a better opportunity for the delegates to get the knowledge. ขอบคุณครับคุณธนุกาก็บอกว่าจะได้ networking จะได้คุยซึ่งกันและกันแล้วก็ผู้ที่มานี่ก็เป็นผู้เป็นผู้ใหญ่เป็นผู้มีชื่อมีเสียงจากทั่วโลกถ้าคุณเข้ามาในคอนเฟรนซ์คุณได้เจอ
คุณก็อาจจะได้ธุรกิจอาจจะได้พัฒนธรรมอาจจะได้สิ่งดีๆกลับไปครับผมมีคำถามสุดท้ายสำหรับอาจารย์นะครับ What will be the conference and contribution of World Hindu Congress to Thailand as a whole and at what stage World Hindu Congress มีอะไรให้เราครับมีอะไรให้ประเทศไทยโดยรวมครับประเทศไทยมีผลประโยชน์อะไรโดยรวมครับค่ะก็การที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดWorld Hindu Congress นะคะในปีนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นการต้อนรับนะคะผู้เข้าร่วมประชุมจากนานาชาติที่คาดว่าจะมากกว่า 3,000 คนแล้วก็มาจากตั้ง 60 กว่าประเทศทั่วโลกเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดียิ่งเลยนะคะที่เป็นเวทีระดับโลกนะคะที่คนทั่วโลกจะได้มาพบปะแลกเปลี่ยนนะคะรับฟังความคิดเห็นจากนักคิดนักวิชาการแล้วก็ปัญญาชนชั้นนำนะคะอย่างที่ทุกท่านได้พูดไปแล้วนะคะทั้งนี้เพื่อจะสร้างความรู้ความเข้าใจที่ดีในวิถีธรรมะของฮินดูนะคะแล้วก็แนวทางที่จะช่วยกันสร้างสันติภาพให้กับโลกในศตวรรษนี้ร่วมกันว่าเราจะทำกันอย่างไรผ่าน World Hindu Congress Conference นี้ด้วยนะคะและที่สำคัญอย่างที่ท่านประธานจะได้กล่าวไปแล้วว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประตูสู่ Southeast Asia หรืออาเซียนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นโอกาสอันดีนะคะที่เราได้เป็นเจ้าภาพทั้งนี้เพื่อที่ World Hindu Congress จะเป็นประโยชน์นะคะต่อผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านในการสร้างเครือข่ายอย่างที่ท่านได้กล่าวไปแล้วแล้วก็สร้างความร่วมมือกันต่อไปนะคะในมิติต่างๆไม่ว่าจะเป็นการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวนะคะการแลกเปลี่ยนด้านการศึกษาวัฒนธรรมมีเดียหรือสื่อสารมวลชนต่างๆนะคะซึ่งจะเป็นโอกาสที่ดีเป็นอย่างยิ่งนอกจากนี้ในความเป็นวิถีไทยนะคะที่เราได้เป็นเจ้าภาพเนี่ยก็จะเป็นการสร้างความประทับใจแล้วก็เป็นสิ่งที่เราจะส่งมอบนะคะให้กับผู้ที่เข้าร่วมประชุมจากนานาชาติทั่วโลกนะคะเพื่อให้เห็นในมิตรภาพไมตรีจิตของเจ้าภาพประเทศไทยนะคะแล้วก็น่าจะเป็นการส่งเสริมแล้วก็สร้างการรับรู้เรื่องของการท่องเที่ยวนะคะให้กับผู้เข้าร่วมประชุมได้เกิดความประทับใจแล้วก็นำไปเผยแพร่นะคะเพื่อที่จะกลับมาเที่ยวประเทศไทยในโอกาสต่อไปด้วยค่ะก็ประเทศไทยก็น่าจะวินนะคะกับการเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ค่ะขอบคุณท่านอาจารย์ครับคือ World Peace สันติภาพของโลกคือที่อาจารย์พูดไปคือสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดก่อนที่ผมจะไปที่สื่อมวลชนให้ถามคำถามผมขอถามแพนลิสต์ใครมีอะไรจะพูดต่อไหมครับ Before I go to the media for questions does our panelists have anything else to add on? I just want to add one thing. When I said earlier about the delegates, what value they will get, but let me tell you one thing. There could be a problem for all the delegates, okay? And that's going to be a problem of plenty. You know, it's like you have one television at home, and there are two channels, two matches being played. One is Ronaldo and one is Messi, and you have a problem of deciding which one to watch. You know, similarly, the quality and the value of the speakers that we have over here, you know, the delegates are most likely to be in a dilemma which room to go to. But luckily, we'll have all reports and videos of every session and every conference on YouTube and will be published on our website later. So if you can't watch every session at that time live, you can always do it later. That's ครับ it. ขอบคุณครับคุณรายูก็บอกว่าปัญหามีแน่นอนครับคือปัญหาก็เหมือนว่า2แมตช์ใหญ่เล่นพร้อมกันแต่ว่าอันนี้7แมตช์ใหญ่ประชุมพร้อมกันคือจะตัดสินใจยากว่าจะไปที่ไหนแต่มีสิ่งที่ดีว่าทุกอย่างมีขึ้น YouTube ให้มีไลฟ์ให้มีไลฟ์ให้หลายๆอย่างให้ดูได้หลังจากนั้นขอบคุณคุณรายูครับสื่อมวลชนมีเดีย any question from the floor please
ค่ะท่านใดมีคำถามอะไรไหมคะเชิญเลยค่ะ Namaste. I'm from. Thank you. Thank you. Namaste. I'm from this World Channel. I would like to ask, what is the happen or what do you expect to this World Hindu Congress for the Thailand and in the world? คุณคาดหวังยังไงคะกับการจัดงานครั้งนี้ที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยและทั่วโลกค่ะขอบคุณค่ะ There will be two things for Thailand. Like if you think about economy, 3,000, more than 3,000 people coming from all over the world. So you can understand the tourism, the hotels, the food, and the thongtiao. So they must be, spending millions of dollars. So that will be improvement of the Thai economy. The other thing is they are speaking about the all high levels. So they are making the peace in the world. How to create a peace in the universe. They will be discussing this much. And this will get also, Thailand will get also benefit a lot. And is our cultural, Vatnakam. They will also get all over the world, the 65 countries, people, delegates from coming from there to present here. So they will be bringing their art and culture in Vatnakam. So we will learn and exchange our Vatnakam to these people. And the people from Thailand, they have market for 65 countries. Because the 65 countries are coming here, so they will have a market for 65 countries. You come to one place and you can go to, that message can go to 65 countries in the world. ขอบคุณครับคุณซีก็บอกว่ามาจาก65 คน65 ประเทศนะครับ 3,000 คน 3,000 คนนี้เป็นคนมีหน้ามีตาทั้งหมดจะมีมีเดียตามโซเชียลมีเดียตามมีหลายๆอย่างตามเจอผมว่า 3,000 คนเนี่ยน่าจะเอาทัวริสต์มาเพิ่มในประเทศไทยได้ไม่ต่ำกว่า3 ล้านคนนะเพราะว่าเป็นคนที่มาเป็นคนมีหน้ามีตาแล้วก็จะวัฒนธรรมที่ดีของประเทศไทยกลับไปก็คือ Thailand is land of smile มีแต่ของดีๆกลับไปแน่นอนครับเพราะว่าคนไทยสุดยอดอยู่แล้วครับคำถามต่อไปครับCan I, if you don't mind, can I just add to that? You see, when you have 3,000, when you have 200 speakers, right? Eminent speakers, scholars, thinkers, philosophers, academicians, media personalities, when they come together to discuss something, right? The result of that, which comes out of the discussion, is good for society in general, and not necessarily for the Indian, the Bharatiya, or the Hindu population, but for everybody. And these discussions and all the results will be shared with everybody. So it's for the good of the whole world. Thank you. Next question คำถามต่อไปครับค่ะ Namaste ค่ะนอกจากงาน World Hindu Congress เนี่ยค่ะทางสมาคมชาวฮินดูมีการรวมตัวขับเคลื่อนในด้านไหนบ้างคะใช่ค่ะหรือว่าในด้านอื่นนะคะมีการบอกว่ารวมตัวในการขับเคลื่อนในการทำงานด้านอื่นมีด้านใดบ้างไหมคะเท่าที่ทราบนะคะที่ขอพูดในฐานะที่เป็นคนไทยนะคะแล้วก็ได้มีปฏิสัมพันธ์กับชาวไทยเชื้อสายฮินดูและชาวอินเดียเนี่ยนะคะคือด้วยการที่ชาวไทยเชื้อสายอินเดียและก็ชาวอินเดียที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยคือปฏิบัติตามธรรมะนะคะคำสอนในวิถีฮินดูเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยที่มีการประกอบอาชีพอย่างสุจริตนะคะแล้วก็อุทิศนะคะรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยหรือว่าเก็บหอมรอมริบแล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งเนี่ยช่วยเหลือสังคมนะคะซึ่งอันนี้เขาทำอยู่เป็นประจำเขาเรียกเซวะนะคะก็คือทำงานจิตอาสาทุกคนเนี่ยค่ะมาร่วมกันโดยที่ไม่ต้อง
จ่ายเงินนะคะแต่ว่าเอาใจเอาแรงมาช่วยกันหรือเอาสิ่งของมาช่วยกันเขาก็จะมีกิจกรรมนะคะไปบริจาคนะคะสิ่งของเครื่องใช้ตามความต้องการและจำเป็นของสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษานะคะโรงพยาบาลไปบริจาคโลหิตก็ทำกันเป็นประจำนะคะหรือว่าในช่วงโควิดก็มีแจกนะคะข้าวของเครื่องใช้อะไรต่างๆเนี่ยมีกันเป็นประจำอยู่สม่ำเสมอแต่ประเด็นหนึ่งที่สังคมไทยอาจจะไม่ได้รับทราบก็คือว่าด้วยคำสอนนะคะหรือธรรมะของฮินดูนี่ก็คือการทำความดีช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยจะต้องไม่ปรับอากาศนะคะเพราะว่ามันจะทำให้ไปด้อยค่าของผู้รับนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะทำอย่างเงียบๆทั้งที่เขาทำเยอะมากนะคะช่วยเหลือสังคมไทยเยอะมากแต่จะไม่มีการตีคล้องร้องเปล่ามากมายนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะบันทึกไว้ใน YouTube นะคะหรือว่าโซเชียลมีเดียของสมาคมหรือหน่วยงานเท่านั้นนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ชาวไทยเชื้อสายอินเดียกับชาวอินเดียในประเทศไทยเนี่ยทำกันมานะคะไม่ว่าจะเป็นฮินดูไม่ว่าจะเป็นซิกหรือเชนหรืออะไรก็ตามนะคะตอนนี้เราอยู่ในท่ามกลางชาวฮินดูเนี่ยก็คือชาวฮินดูทำมาอย่างนี้ตลอดนะคะมีบางแง่ครับก็อย่างที่อาจารย์พูดครับคนฮินดูเราเชื่อว่ามือซ้ายทำอะไรมือขวาไม่ควรจะรู้ถ้าเราทำบุญทำทานกับมือซ้ายไปมือขวาไม่ควรจะรู้ครับขอบคุณนะครับมีคำถามต่อไปครับขอบคุณครับนรพลจากสำนักข่าวไทยสทนะครับอยากเรียนถามถึงเมื่อกี้ท่านบอกว่าท่านองค์ดาไลลามะ expect ว่าจะเข้ามาร่วมด้วยคำถามผมคือว่าอยู่ในระหว่างการเรียนเชิญหรือว่าคอนเฟิร์มแล้วขออภัยนะครับคือที่ผมพูดไปอาจจะไม่ชัดนะครับคือคอนเฟรนซ์ที่แล้วดีไลน์ลามาแต่งวดนี้เรายังไม่ได้เชิญครับคาดว่าจะเชิญท่านไหมครับงวดนี้แกสุขภาพไม่ดีครับเราติดต่อแกไปแล้วแต่แกเดินทางไม่ได้ครับThat means that he's not going to attend the event. No, okay. ถ้าเกิดไม่ใช่องค์ดาไลลามะนะครับอยากเรียนถามว่าในฐานะที่อินเดียนะครับเป็นแม่งานเป็นประเทศที่ถือว่าเป็น the largest democracy of the world จะมี political leaders หรือว่า big names จากอินเดียมาร่วมงานนี้ไหมครับเราประสานงานอยู่นะครับก็จะมี You want to give some names? I have some information, so if you don't mind. For the confirmed attendees, we have the Chief Minister of the largest state of India, Uttar Pradesh, Chief Minister Adityanath ji. He is confirmed to attend. Adityanath Yogi ji is confirmed to attend. We are also most likely, although I'm not sure if we should confirm it now because there's a lot of protocol. You know, when we have top dignitaries coming, there's a lot of protocol that has to be completed before the names can be discussed. But I would say that we are hoping that the President of India could be here. That will be a good news. We hope so. We are working on it. There is interest on that side. Now, like I said, some protocol procedures need to be completed before that is done. So, if you follow our website, we have a few other names, you know, and they are very, very good, important names, but maybe everybody not familiar with them yet. But we'll be coming out with the names, the heads of the Hindu missions, you know, like ISKCON and Lakshmi Narayan, Chinmayanan mission, all should be here. We had the head of the Namdari Sangat also with us in 2014, 18, yes. So Sikhs also, so everybody, Jain, Sikhs, everybody, this is all like one big family. Thank you. One more question. อยากทราบเหมือนกันว่าเนื่องจากว่าสังคมฮินดูนะครับเป็นสังคมใหญ่มากในบทบาทสำคัญมากในสังคมโลกในแง่ของเศรษฐกิจนะครับเศรษฐกิจของฮินดูในประชาคมฮินดูเนี่ยครับถ้าตีเป็นสัดส่วนของเศรษฐกิจในภาพรวมโลกเนี่ยมันจะประมาณเท่าไหร่ครับ Is that the percentage of the Hindu population? 10%. Around 10%. Or 10% of the world economy.
Thank you very much. The population is approximately 16% of the world population, and mostly in India. But if you saw the video, it's spread all over the world. I mean, I don't think you'll find any country in the world where you won't find a person who following the Hindu Dharma. เกี่ยวกับเดลิเกตที่เป็น president เรายังทาบทามอยู่นะครับยังขออนุญาตอย่าเพิ่งลงเป็นข่าวนะครับเพราะว่าเรายังทาบทามอยู่ยังไม่มี 100% นะครับแต่ว่าอดีตนายกที่นั้น 100% นะที่เหลือก็กำลังทาบทามอยู่หลายที่ครับแล้วบางคนเขาก็ยังไม่อยากจะชื่อเกี่ยวกับความปลอดภัยนะขอบคุณครับขอบคุณครับถามต่อไปครับมาสเตย์ค่ะวรวรรณfor in Thailand นะคะปัญหาหรือข้อจำกัดของชาวอินโดทั่วโลกหรือในไทยตอนนี้มีอะไรบ้างค่ะแล้วก็งานเลยที่ดูคอนเกรสจึงส่วนช่วยในการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นอย่างไรบ้างขอบคุณค่ะคือก็แบบที่บอกไปใช่ไหมคือเราพยายามพูดเกี่ยวกับวัฒนธรรมปรองดองจริงๆไม่ใช่ปรองดองแบบนักการเมืองก็เวลาเรามาเจอกันแบบนี้ใช่ไหมครับก็มีนักปราชญ์นักวิชาการจากทั่วโลกมานั่งคุยกันแล้วก็เอาปัญหาของโลกทั้งโลกเนี่ยไปปรึกษาต่อคือเวลาเราพูดถึง Hindu Congress เนี่ยคนที่มาจากโลกทั้งโลกเนี่ยมันมาจากหลายตำแหน่งนะครับมาจากตำแหน่งราชการโอเคในประเทศไทยเราคนฮินดูจะไม่ค่อยอยู่ในฝ่ายราชการฝ่ายการเมืองแต่ทั่วโลกนะครับมีฝ่ายราชการฝ่ายการเมืองเยอะมากนะครับเวลาเขามานั่งคุยเขามาปรึกษาปัญหาเขามาดูกันแล้วคุยกันให้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นผมว่ามันจะช่วยได้เยอะนะครับAnybody want to add how Question is what are Hindus having any problem to solve? Tell them no. If you don't mind, can I answer in English? There are no problems as such. There are no basic problems because Hindus, wherever they go, are peaceful and they assimilate into the community. So there is no problems as such. But sometimes, we live in a world of different ideologies. So some are trying to be, sometimes we have some clashes, but those are the basic things. We are more into how to progress, not only for the Hindu community, but for the world as large. As our Prime Minister keeps saying, Vasudhaiva Kutumbakam, the whole world is one family, And once we all believe that concept of the world being one family, I'm sure even in every household, even in my family, sometimes we have words, but there is understanding and there's love. So that is what we want the world to be, one family. I hope I answered your question. จะถามถ้าไม่เข้าใจถามต่อได้นะครับเชิญครับมีคำถามใหม่ไหมครับเพิ่มเติมไหมครับเมื่อกี้คำถามที่ท่านถามมานี่ผมว่าตอบชัดไหมครับถ้าไม่ชัดถามอีกทีก็ได้นะครับชัดค่ะขอบคุณค่ะคำถามต่อไปครับถ้าไม่มีคำถามนะครับเชิญค่ะก็ขอขอบคุณคุณอโศกแล้วก็แขกรับเชิญทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติมาพูดในวันนี้นะคะหลังจากนี้นะคะจะเห็นสแตนทางด้านขวาของท่านนะคะแต่ละสแตนเนี่ยก็จะ represent หัวข้อแต่ละหัวข้อนะคะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ในประจำที่สแตนนะคะถ้าหากว่าท่านใดอยากจะทราบข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับข้อมูลของแต่ละหัวข้อเนี่ยก็สามารถสอบถามจากเจ้าหน้าที่ประจำสแตนได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวคุณสุชิวนะคะที่เป็นประธานกรรมการจัดงานแล้วก็คุณราจูซึ่งเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็จะมีทางด้านนี้นะคะเผื่อสื่อมวลชนท่านใดอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ขอเชิญได้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
พิ่มเติมนะคะโดยจะมีอาหารเลี้ยงทางด้านนอกด้วยนะคะก็ขอเชิญสื่อมวลชนทุกท่านร่วมรับประทานอาหารกลางวันกับเราด้วยค่ะ ถ่ายภาพนิดนึง